Kɔn in kɔn la kuël ɛ tämɛ. Palkɛ ni ɣöö ŋut ti ŋäc yɛ la gul in kiɛ gat dämuɔɔr bia ɣɔ̱k bakɛ wä nɛ la päkɛ. Bikɛ naŋ kɛ Gawär ɛ wä nɛ kä gul in kä Nyimuɔɔr. Bakɛ wä naŋ wi̱ni mi kä maar kɛnɛ gua̱a̱r kɛ gua̱lendä kiɛ gua̱leni ban kɛ wä da̱a̱k. Then bä yɛ wä ka̱m wäk lɔɔkä bi wä ka̱m wäk an kan wäär. Banɛ kɛ lɛn di̱t tɔ. Ɛ jɛ ruac latdɛ. Kɔk tini canɛ kɛ latdɛ ŋuan kɔn nɛy diaal i̱ thil ram mi ti thi̱n. Ram mi ŋuɛlɛ kɛ ji̱ diɛn i̱ tämɛ kä yɛn kua̱r ti ca dee lar kɛ ji̱ diɛn kä yɛ. Bikɛ thia̱k ɛlɔ̱ŋ bɛ wä tëëk nɛy ti gɔw kä yɛ. Ti gɔ̱r kɛ gɔw gɔaa ba kä manage ɛ ɣöö la ciëërun ya bä kam kuɔrun ɣöö te ri kɛn gɔ̱r ni cakɔ lat. Then ba kä wä lath kä ganun. Wä kä lath kä ganun ba kä pass kä Council of Ministers. And then ba kä nɔŋ MPs. Ba wä lɛ la ganun. Ŋu a wä i̱ ganun ɛ cɛ bi la duŋ Riɛk Ga̱a̱c kärɔaadɛ ɛ la duŋdan ɛ la kɔn diaal. Ɛmɛ wa i̱ jɛ ci wee ŋut i̱ ba tok kɛ gat ŋu. Ba tok kɛ ɣä, ba tok kɛ ji̱, ba tok kɛ jɛ. Ɛ jɛ lat inɔ ŋu wee ruac ji̱. Lat ni wee kɔn ba ruac i̱di kä banɛ tɔr banɛ kɛ päl i̱di. Shukran. Tɛ̈ lac mi di̱t lɔ̱ŋ kä gua̱ndith na Simon Wes Bol, kä mɔ kuäran, kä kumɛ wilaya, kä mɔ gatdan ma di̱i̱t. Ŋa̱ckɛ kua̱r kɔn ci gaat kɛ tin bä kä Urur, ku cɛ kɔn la kuäär wänɛ mi mëëdan. Ku la pith mɛna, ɛn jɛn yɛn ɛn jɛn minister dan ta local government kä kumɛ dan kä wilaya. Kɛ riet cɛ mi ti gɔw, kɛn wä ci na lɛ duɔ̱ɔ̱p. Ɛn ɣöö ŋu ba ŋɛ lat cä dämɛ. Thiec kɔn i̱ diaal tin ba riet jiäk kɛn ɣöö dinɛ time kɛ ɣöö period. Kä kä kua̱r kɔn kɛ commitment nä kɛ yɛ. Kɛ tha̱a̱ŋ duɔl ti kɔn. Ɣöö mi ci rɔ jiɛ 3 minute. 3 lan ni mi nan in dee mat. Dee la lo̱ŋu. Kɛ ŋua̱a̱ mɛ ŋuɔ̱t cɔal dämaar ni Juaŋ. Juaŋ ram kɛl kä kua̱r ŋuɛ̈tnä. Dhɔr mi yɔal lupä luɔ̱ny payam kɛ ɣöö bɛ nhiam. Bɛ na bɛ lar duɔ̱ɔ̱r kɛ dee giɛn ti tɔt. Kɛ ɣöö kɔɔr banɛ wä kä next speaker. Kɛ ɣöö bɛ kɔn nyɔn a duɔ̱ɔ̱r. Shukran. Ruac ɣɔn. Ruac ɣɔn. Malɛ. Tɛn a Juaŋ Kuay, Juaŋ Kuay Kidiɛt. Payam da Paluɔl. Malɛ, malɛ Gawär. Malɛ Lɔw, Lɔw di jɛ ben a wan malɛ. Wa, riɛt mi bi lar, riɛt mi bi kuɛ. Ku mi niɛn ti a tuɔk, ti a tuɔk nathi. Piny kɛ. Kɛ pul tham ci ran jiɔn wä bi ran riɛt. Guɔm cɛ kɛ guɔm bi ran bi mi diit bi ran ja wä nya. Ku bi ran riɛt ku la riɛt. Bi ran riɛt ku la riɛt ram mi nan in go̱r yɛ bɛ riɛt jɛ. Kar biet mi ci ben kɛ yio̱o̱dɛ. Ɛ duun nan. Gɔaa kɛ kɔn diaal. Mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ na. Bärɛ thuɔ̱ɔ̱thin. Kɔn ŋuɛ̈nɛ tin ci ben ɛ wanɛ cɛ ɣän. Kɛn ŋuɛ̈nɛ kɛ. Nɛy ti kɔn te kɛɛl kɛ ɣä. Tin tɔ nɛɛkä. Dee lar ɛn ɣöö ɛ mal tɛk kɛɛl kɛ kɛ. Kɛ nhiam. Paluɔny guɔ̱ɔ̱c yakɔ la thi̱n ɛ. Mi kɛn i̱ te nhiam te te thi̱n mi. Kɛn i̱ riaw la kamä na. Kamä gan wäär kɛnɛ Lɔw. Ji̱ kum mi ji̱ ben wanɛ mi dee lar thi̱n. Duɔ̱ɔ̱p mɔ kä kɔ. Ci bɛc dee pal kä kɔ. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ti te wanɛ ti. Kä bɛc dee lɔ̱ŋ päl kä kɔ kɔn ji̱ Paluɔny. Thilɛ kum dɔ̱diɛn mi lɛl ɛ guic ti jɔɔr mi dee lɛ no̱m ni yɛ. Dee la riɛ thar bir in te kä yio̱o̱ni wän kɛnɛ thar bir in te kä Wuror. Ɣöö nɛmɛ jɛn do̱r kɔ dee la rɛ ɣöö dee kulɛ ni wanɛ. Bi raan ku naŋ ɣöö bä yo̱o̱ la dee ɣän ci lɔc bä lɛ te diɛw mi ɣöö kän jɛn ɣöö luŋ ɛ läni. Buɔ̱k dhɔra mɔ Ɛn jäl wur mi yal ɛ gat ko̱r gat luaak thi̱n kɛ cukɛ. Jiäk pinydɛ. Duɔ̱p dhɔaar ɛmɔ kap na rɔ kɛ gal thi̱n. Kä ji̱ dhɔaar ɛmɛ tämɛ jäl kɛ gaar biɛɛni. Ji̱ dhɔaar ɛmɛ yal i̱ yio̱o̱k. Ɛn ca riet ben tuɔl wä ca tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɔn i̱ dee kɔn i̱ Ɛn kɛ kamda kɛ yio̱r dämɛ la bun i̱ thi̱n kamda te ni yɛn kɛ thaak na rɛw mi jal mäth. Kɛ kɔn ji̱ yio̱r dämɛ. Dun duel wal kä kɔ ŋɔ̱ŋ ɔ kɔ. Gat ɛ kɔ wanɛ mɔ nɔmɔ thukɛ ba wee ba run dɔ̱ŋ bɛ lɛ pay. Cɛ rɛ luäŋ. Kä duel wal tɛkɛ dun ni̱n da̱ŋ rɛw, lia̱a̱ ni̱n da̱ŋ rɛw ŋa̱a̱ ɛ. Lia̱a̱ bëë kɛ kɔɔt dikɛ ɛn ti̱ti̱. Mi kän kɛ duel wal cɛ cop. Ɛn riɛt dee lat kɛ kui̱ duel wal. Mi dee ji̱ pal wany dɔlɛ tëë. Dun duel gɔ̱rä. Kɛ ɣöö mi cɛ nyuur wanɛ. Ɛmɛ bi na naŋ rɛydun. Bi na naŋ rɛy kumɛ. Ɛn jɛn duel wal kɛnɛ gɔ̱a̱r. Cɛ kɔn däŋ mi ran kään kä ɣöö bi ran kuäär wanɛ lɛ jieth. Däŋ lu te gɔ̱rä däŋ. Mi yɛ nɛy lɛ bi jieth ni. Kɛn ja̱ rɛy wanɛ mɛ. Ran diɛn mi te nyuur piny ba. Kä dun la gɔ̱a̱r. Ɛ tɛr nya nɔa. Ina nyɛ wä laŋ ti ji̱ ben i̱ yio̱o̱ti. Lɛ a kui̱ lɔk kɔn la lia̱a̱ yɛ bia ŋa̱c ɣöö nɛy rɛ kɔn lar duɔɔr ti lɛr kä ŋuani kɛ kɛn kɔn. Kɛ kɛn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri nyuur wanɛ mɛ. Ram mi te ni luäŋ. Luäŋ dee lɛ ci rom ni kɔn thil guam ci kɛ yɛ thi̱n. Bɛ kɛ ni riet min dee lar bɛ cuɔ̱ŋ wanɔ kɔn ta̱kɔ malä. Ɛ malä mi te kä Junubɛ. Cär mi tɛk kɔ kɔn ji̱ Pal Wany. Kɔn Pal Wany mɔ cäŋ nɛ yɛ thil kɔ mi ji̱ mi la li̱em nɛ yɛ wee nɔmɔ bi ben ruun nɔ. Kɛ duŋ ŋa̱a̱ni. Nyuun ɛ thi̱n kɔn caap kɛ Pal Wany. Kä kɔn kä cäŋ nɛ Pal Wany ci dee te ni ji̱ ciɛ döl thi̱n kä rɔɔdiɛn. Ciɛ ɣän nɛ kɛ tɔrɔ ti cɔal ji̱ Pal Wany ti la ŋuɛn tɔ. Thil kɛ mi jiääm ba tuɔɔk kamä kan wäär kɛnɛ lɔk thilɛ. Ba no̱o̱ŋ duɔ̱ɔ̱k tëë. Ɣän a kut län i̱ yɛn. Duŋ duel walɛ mɛ ŋɔ̱ŋ kɔ, duŋ cäär nɔmɔ ŋɔ̱ŋ kɔ. Wi̱cda. Bak ni ɣɔw bi raan kap. Bak ni ɣɔw bi raan kap. Ɛŋu mi dee kulɛ ŋot kɛ di̱t lɔ̱ŋ kä ti yɛn kɛn ti jäl dup. Dee kɛ yuaŋ ŋa̱th kɔ dee but ɛ mɛ ben yio̱o̱r ɛ dɔ̱ŋ bɛ rɛ lɔ̱ŋ. Bɛ raan ji̱. Ɣän riet mɔ jɛn dee cuɔ̱ŋ thi̱n. So bi ŋɔa bi kulɛ thiaŋ. Kala gɔaa bä riet mɔ bɛ kam gua̱n di̱t nɛ Tennessee tɛ mɛ go̱rɛ bɛ clarify. Thank you very much. Tɛ mɛ go̱rɛ bɛ Ci kɔn in lat kɛ governor. Kɛ cieŋ ti kɔn in ci jɔɔy täädi. Rɛydan kɔn ni kɔn ni. Kɛ kɔn ŋa̱cni jɛ. Ni jɛ tit ti kɔn. Bikɛ ciaaŋdiɛn in la cäŋ kɛ kɛ. Den cäŋ kɛ. Mi nani go̱o̱rä. Ɛn ɣöö cieŋ tëë kɔn tëë la cieŋ kɛ naath. Kä ci naath ri̱i̱n ɛ cɛ lɛ bä cieŋ kɛ cieŋ kɛ kiɛn. Go̱o̱rä jɛ ɣöö ram mi cikɛ thöl in cieŋ tëë kɔn kɛ ŋa̱cnɛ. Ɛ diɛ lɛl ɛ di ɛ yiëë ci ɛ gat gat gat. Kɛnɛ ko̱ tɛ mi cɔal i̱ traditional laws, yani ganun ni cieŋ. Ti kɔn. Ɛ kɔn wä thi̱n inɛ. Mi thilɛ kɔn canɛ te ko̱ri ti ya̱ tɛɛr kä Sudan. Ci ri yiëëdan ni dieth kɛ rɛy ko̱ri ti tɔ̱. Cikɛ pi̱i̱th nhiam manikiɛn kɛnɛ guanikiɛn. Cikɛ pi̱i̱th kɛ pi̱i̱th mi kam kam. Mi ni ciaŋ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r ba di kui̱. Kɛnɛ kɔ kɔ nɛy ti gaat kɔ. Te di kɛnɛ ni kɛ nuɔ̱ɔ̱r kɛ yɛ kɛ. Kɛ jɛ. Lakin mi go̱o̱rä bä lat. Ɛ ɣöö dee dan tekɛ luth. Ci nɛy kɛ nɛn. Ɛ te di dee nɛy wee ɣel imi dee nɛy na wä nä däŋ jäŋ nɛy kɛ cam ni pänä kɛ. Dee nɛy na wä nä wi̱i̱ kuan ɛmɔ dee kɛ Dee nyuur wanɔ. Dee wä nyuur in tok kɛ diɛn in cam kɛ kɛn. Dee dan luth luɔ̱th kɛ yɛ. Ɛ ɣöö ji̱n in bi nuëër. Tɛl kɛ jɛ wi̱i̱diɛn kɛn do̱r ɛmɛ. Ti cuŋ walɛ mɛ. So kɔn diɛn ɛ gaat yɔk kɛ ŋi̱i̱c. Kɛ cieŋ tëë kɔn tëë la lo̱ckɔ. Mi jɛ lɛ nhiam maarä du. Cia dee thuɔ̱ɔ̱c yɛn jɛ. Ca wee tëëkɛ ruaal ɛ kɛ ri kuɛy ɛ jɛ mi ca lɛ ruaal. Ɛ kɛn i̱ jiäk kɛ ciaaŋdan ɛ tɔ̱. Ɛn kuël mëëdan. Ɛ ɣöö wi̱i̱ wä kual ni ɣöö ba liŋ i̱ thut col i̱ tɛk gat mi kuël. Thilɛ ciek mi derɛ mɛr jiäk. Ɛn dhɔrɔ kɛn tëëdi mi wä luaak wä go̱o̱ri nyal. Ki ci wä ku kuɛɛr ni muɔthu. Bi jiök gatdɛ kä mi wä kuɛɛr ŋu yi wä dhɔrɔ. Bi yɛ. Kɛn tɔ̱tɔ̱ ɛ kɛn gun ɛ wä. Banɛ ka̱n kɔn bi̱i̱ gan. Ɛmäni mäni gan. Ɛmäni kum, ɛmäni kua̱r. Mi dhilɛ näk. Mëëdan mi yi raan nä ko̱o̱r. La yiath kɛ ka̱cdɛ. Kiɛ jɛn biɛr kɛ jɛ. Lakin ro̱l in lueŋ ni dan ni te ni dee wanɛ. Mi yi jiɛɛn ji̱ ram ya raan ni nä te ya raan ni thol. Ɛ wi̱i̱ wä nä ŋa̱r wä ji̱ kɛ wal. Ɛ kɛn ni go̱o̱r yɛ mun anɛ. Yani ji̱n ba raan ni thol. Kä ɣil bi raan wä nyɔk kɛ näk. Kɛ ɣöö yɛn canɛ kɛn mujrimin ca yɛ ŋa̱c ɣöö mi wa raan wä näk ma ba col ɛ gɔ̱r la kɛɛl ɛ ɣöö ɛ wecda. Gal wi̱i̱ ŋukä mi col naath nyɔk. Ɛ? Ɛn nɔmɔ ɛ jɛn i̱ go̱o̱rkɛ ɛ ɣöö banɛ la̱t. Ɛ? Cieŋ te di guic jɛ kumɛ ɣöö ji̱n mi ci raan näk ko̱o̱r. Mi ko̱r. Malec bi yiɛn kä ca yiɛn dhɔk ni la yiɛn waw la yiɛn ni kä ni ti mi luuthi. Mi ci raan nä kɛ dhɔk mi ni jɛ. Ba i̱ tɛw kɛ wan. Ba i̱ nä ci lɛ wee bia ɣɔk ni ɣɔk wala kala far mat. Ɛ kɛn kɔn go̱o̱r ɛ wee bi ni kɛ la. Kä ba kɛ lɛr ba kɛ gɔ̱r ba kɛ ka̱m kumɛ bikɛ lät kɛ yɛ. Wunɛ wä te kiɛn wä kiɛn ba lɛ nyɔɔc lɛ. Shukran. Tɛ la mi di lɔŋ kä Honorable Timothy Tut. Ni mɔ kuɔran kɛ riet banɛ lat. Kɛn te di kɛ wä ŋuɔt kɛ wä nhiam kɛ riet ŋuɛnɛ. Tin ŋa ŋuɛnɛ wä roor. Jɔrɛ bä dämaarä rɛɛt biɛl kɛ diet. Ni mɔ kuäär ŋuɛnɛ tin kap kɔ kɔn kɛnɛ cieŋ dɔaran. Kä Pathai Payam bɛ ben nhiam kɛ riet ti ciek ɛlɔ̱ŋ. Ni mɔ kɔɔrɛ ŋuɔt ɛnɛ kɛ wä roor bä. Wa wä thuɔ̱k thi̱n bi wä lɛ ben nyirɔl. Wär marɛ rɛt ɛ gua̱a̱du. Malɛ. Tɛ nhiam ciɛ dee cɔal ɛ rɛt biɛri. Ŋuɛ̈ni kä Payam Pathai. Ca thok duɔ̱p wanɔ kä jɔɔk duɔ̱p wanɔ. Lar lat kɔn ɛ walɛ kɛ lar gɔw kɛ lar malä. Mi wen cäŋ dee raan dee go̱o̱r kɛ lat kɛn gɔm röm na thi̱n. Mi rɛ kum dan nɔŋ walɛ. Kɛn lɛ pi̱i̱ kɛ nɛl wen inɛ cɛ naath cɛ kɛ mat. Bi na lo̱ckiɛn bakɛ lɛ lat. Gat dol malɛ. Walä. Ɛ tëë ya tha̱a̱ŋ ni nam ni kɛ pay diɔ̱k ɛ dan. Ɛ ta̱y ni jɔɔr. Mɛ ŋot, guäm tɔt. Ca kä nam. Te ri mi ŋa̱n, la duer mi tɔt. Kä ni rɛ kɔn ɛ nyuur kɛ kɔkɛl. La bi nɔam gan wäär wanɛ ta̱mɛ käkɛ ben. Kɛ kɛn nɛy rɛy ŋa̱ckɛ lat ɛ kɔn. Täämɛ mal gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Tɛkɛ ti ŋuan ti nöŋɛ. Täämɛ da̱k rööl mɛ tɛkɛ nɛy ti ŋuan ti cɛ cuɔl. Kä ti̱i̱t ɛ kä ŋuɛ̈tni. Täämɛ rööl cɛ jiääk, ca yar ɛ ma ca käl i̱ ŋuɛ̈tni. Ŋuɛ̈tni ci ka wan kɛn diaal in täämɛ. Gaar ni gaar wäär malɛ. Mi naan bä la̱r yɛ. Täämɛ dhɔr cɛ da̱k kä dee kɛ tuul duɔ̱pni. Kɛ duɔ̱pdun yɛn ɛ tɔ̱ mi cia luäŋ kɛ rialikä. Weri la ŋuanɛ. Jiɛn ɛ jɛ ɛ wanɛ kɛ pay diɔ̱k. Mɛ cä wä kä Pathai, cä wä kiɛn bo̱r diaal ɛ wä ɣööl. Mɛn ma̱a̱ ɛ ca bak ɛn wanɛ. Guɛcä ni dee kɔn dee can la ni mal. Tɛ mi ci tuɔɔk ni tämɛ. Cä rɛɛdan ɛmɛ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɣän cä mi tɔt cä dee wä la thi̱n kɛ ni ɛŋuɛ̈ni cä ɣä duɔl. Cä ɣä duɔl kɛ puurä. Ɛn ɛ kualɛ nɛn mal kɛ cɛ da̱r te raarɛ ɣöö nɛ bi puurun biɛ rialikä. Bi mal bɛ te wanɔ. Wänä mal ka̱mɛ jɛ bum, mal tɛk ti gɔw ti nöŋɛ. Thil malä moc na kɛ buɔth. Ɣöö na mi nak rɔ̱diɛn ci na jäl. Gat buɔth la näk na cä ni yɛn gat wäär gat in buɔth cɛ ɣöö ni kɔn lɔ wën. Ɣöö liac kun a lɛ jɛ. Liac kun a käp bi bi naŋ duun lɛ wur kä dok dir lɛ wur jɛ cual bɛl gan ban kä mi cɛ thil. Ca liac gaŋ gat wur luaar lɔ jun bä. Cuɔrɛ guic cɛ jiɛ bä mal. Nɔmɔ lɛ bä la̱r yɛ. Mi te thi̱n. Kumɛ mi cɛ mat. Na nak rɔ baŋ. Täämɛ bi raan dee duut bi mac ri naŋ biɛ wä ka. Raan na rɔ cuɔl kɛ. Na rɔ diɛn cuɔl kɛ gaari bi mal kula mal. Biɛ la ni ɣöö raan biɛ ŋa̱c mi wa̱a̱ ɣöö na thilɛ pa̱ny mi bä ji̱ thi̱n. Ɛ täämɛ raan na ni ɣöö bi mac ri naŋ biɛ wä ka. Ram kä te pa̱ny. Kum mi cɛ mat na ri col. Ɛ lɔa cɔl kɛ ga wäär ɛ ga war cɔl kɛ lɔa. Bi kum kula kɛl. Nɔmɔ ri kɛl mi dee guic cɛ dee ŋuan mäth. A mi dɔ̱diɛn wi̱i̱ jaŋ la diɛn wi̱i̱ wä naŋ. Ba i̱ käp. Ba i̱ yiɛn. Jaŋ ɛmɔ ba luɔc jɔk ba luɔc ni lɔɔkä. Kä mi jaŋ ga wäär ɛn ca naŋ lɔa ɣɔɔ ba luɔc gan wäär. Ji̱ ga war ba jaŋ naŋ kä Kritho nɛmɛ gɔ̱r yɛ war gaŋ ŋäre biɛ ta̱a̱ Pathai biɛ jɛ banɛ wä go̱r kɛɛl wä ni ji̱. Wee kɔn ni juuc bɛ kɔn juuc kɛɛl kɛ Payam. Kumɛ Payam nan bi wi̱cä ɛ tekɛ mɛn lɛ kä Pathai bɛ kɔn ni juuc kɛɛl wä ni ji̱. Ca kɔn bi ben. Ɣän mi wa yan wä naŋ kɛ kɛ ri mɛ, wee were. Biɛ wee jɛ ban jal kɛɛl. Ruac mɔ ruac mi bä la̱r yɛ. Mi dɔ̱diɛn. Kɛ ta̱a̱ kɛ kui̱ wani. Ga̱a̱r duɔl ni jɛ kä go̱o̱rɛ duɔl mi gɔaa. Wee dhɔr namɛ cɛ da̱k däk ni kɛ yɛ yɛn ka wäär. Ɛ täämɛ ba wä kɛ nueŋ ɛ lɔa. Bia wä bi gër. Cia lɔa kulɛ lat bä bi wä piɛ. Ɛnɔnɔ bä yäŋ ni kumɛ kärä mat wänä gaari kumɛ kur ley gaari. Cänɛ wä wun ran luny yan tämɛ ya naŋ tɔ̱tɛ wanɛ mɛ thaar. Ran ba kumni naŋ kä ca yan pi̱t. Kä wänɛ jɛn i̱ ca ŋä thäär ɛ tämɛ ni wanɛ rɛ tɛɛr kɛ luny yan kä ca kum. Ɛn ka wäär gaari kumɛ kuanɛ ca kumɛ. Wuni bok mat kɔ täämɛ kɔn mi ya̱a̱ dee kä piny. Ɛn ɛ la lät yɛn ɛmäni kɔn ba wä nyal ba wä nyal lɔɔkä. Lan ma ba ŋɔalɛ. Wut ëëdan ɛ wa ca yiɛn kä Pathai kɛ kui̱ mäcni te kɔn. Ɛ täämɛ kɛ rɛy ni̱ndan dhieecni te mi ci liŋ thi̱n. Wut mɔ ca lony. Ɛ täämɛ mi känɛ ben ci buɔth ɛnɛ ɣöö ram ya yiɛn wut da̱a̱r rɛw täämɛ ro̱o̱ rɔ tëë di ji̱ mi a pay kämnä. Lɛl ɛ nya̱a̱ bɛ la biani. Ca luny ram ɔ. Ner yio̱w ji̱ni. Kä raan ca yiɛn ti run da̱a̱n diɔ̱k cä ni ji̱n yɛ moc moc yio̱w. Ɣän ti ciɛ ɣɛ tɔ̱rɔ. Ma la wëë guädɛ. Kɛ ta̱a̱ kɛ kui̱ jäpɛ ji̱n gat dol ɣän thilɛ bä ri̱t thi̱n. Jäpɛ cikɛ bal. Thil kɛ rɛy malä dan mɛ lɛt kɔn mɛ kɛ ci naar la nɛk. Ɣöö täämɛ ruac kɔn ni ɛ walɛ mɛ kä cäŋ ni kuɔny banɛ duɔl in. Mal mɛ kuanɛ la̱t wi̱ni ma thilɛ ɣöö mal. Cä ruac thi̱n kui̱ mɔ mɛ ruac ɛ kam nuɔ̱ɔ̱ri, nuɔ̱ɔ̱ri kä gɔaa. Nuɔ̱ɔ̱ri kä mät. Ɛ bi tha̱a̱ŋ ni Nuääri. Ja̱a̱l ɛ jäl ɛ kɔk kɛ wur di̱t. Ɛ ja̱a̱l mi jiääk. La duɔl luŋ ci bä nɛn. Deri ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö rɔɔdan cɛ jiääk. Mi bä nööm mi ji̱ kumɛ mi ŋot kɛ nan ŋot go̱o̱ri kɔ mani däm kɔn lɔw. Ca rɛw bakɔ jɔk. Bakɔ jɔk mi kɛ jiökni. Ti kumɛ dumɛ ti jɛn ɛ ben ɛ lɔ ben. Ɛ ta̱mɛ yɛn yiëë ti mi ri wä kä yio̱o̱t ti jɛn. Ɛn a dee ɣa̱c ji̱ kɛ ruɔ̱n ɛ walɛ dee rɛ wä nyɔk run an diɔ̱k. Ɛn ɔmɔ cäŋ ɛ jɛn dee ɣɔw la ɣɔw wut i̱ da̱a̱ni. Ŋi̱eec kɔn jiäk kɛnɛ wur di̱t mɛn ɛ i̱ ɣa̱c jiäk ni ɛ kɛ ciɛ cäärä. Duundɛ ɣöö ɛ ca di la yuthi ka̱n tha̱a̱ di ji̱ di cop kä jiöt wanɛ. Kä ni ɛ cuɔl jɛ kuec jɛ lɔw wun tämɛ ɛn ɛ pen jɛ ɣöö ŋa̱c jɛ lɔw ɣöö lööŋu ma kiɛ cäärä. Ɛ go̱o̱r kɛ man dhɔmɛ ɛ cäŋ ɛ nhial kä in diaal bakɔ kuany. Ɛ jɛn ɛ ben inyɔk nöp thi̱n ɔ. Biɛ wä ma lep. Ɛ ɣän cɛ ruacdä cɛ bär. Bia ɣä päl kä määth. Kɛ ɣöö la da̱a̱k wä kɛ mi bɛɛr rɔ thi̱n. Ci ruacdä yɛ cuɔ̱ŋ inɔ ɛ ŋäär ɛ dueeri Payam Pathai puɔ̱r ŋuɛ̈ni. Tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ dämaar ni rɛɛ dueeri ni mɔ puɔ̱r ŋuɛ̈ni. Tin gaŋ kɛ wä kɔn kɛnɛ ciaŋ nɛnɛ kɔn kä dhɔran kä Pathai Payam kä Uror County. Wanɛ kɛ wä nhiam. Cɛ ruac kɛ kui̱ cieŋädiɛn kɛ jiɛɛrandiɛn kä yio̱o̱dä wänä mɛ ɣöö dee ŋuɛ̈tnä mi tekɛ ti ŋa̱r kɛ kamkiɛn ŋa̱r bɛ kɛ dhil rialikä. Cɛ kɔr bä wänä kɔn cɛ kɛ nyuɔ̱n ɛ nöp bä ɣöö yɛn bä wänä lanɛ ɛ bum ɣöö mi tekɛ ram mi ci dueer a cuɔ̱ŋ ɛ kɛɛl kɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö bi ciaŋ ŋäcni ŋɔaanä bɛ rɔ kulɛ rep kä ŋuɛ̈tnä. Cɛ ruac bä kɛ kuäär ni Simon Wes Dol min lät kɛɛl kɛ kɔr bä wänä min kä ɣɛ̈dhaayɛ diaal kɛnɛ idara. Cieŋ kɛ wänä mɛ ɣöö mi cɛ rɔ lot. Di lät ɛ bum ɣöö di ruac kɛ humanitarian organizations. Dee duɔɔp min jiɛc ni kä Uror ɛ ben ni kä yio̱o̱t. Dee dhil rialikä. Cɛ nɔ kɛ Simon Wes Dol, wazir mumathil, te ni ɛ gathdɔaar wanɛ mi ci kɔn la kuäär. Kä riet ɛmɔ wɛ kä Honorable James Mawich min kä duɔ̱p. Kɛnɛ täp diaal mi tekɛ täp ci kɛ yiër mi thil wɛn mi cɔp kɛ jɛ la lɛ dee bum wä dee moc mi ban kɛ wɛn mi dee communities dee kulɛ mat. Ɛn ɣöö mi wä ti di wä dak ji̱n kumɛ kɔn wɛn lɔkä kɛ community kɛ liw dee wä go̱o̱r wä dee wä kuay kɛ ter kɔ. Ɛn riet ɛmɔ ca liŋ ɛn ɛ kɔn diaal. Program ɛ covered kɛnɛ South Sudan RTV mi la te kɛɛl kɔn ni ciaŋ. Ɛn ɣöö gaat kɔn ti te kɛɛl kɔn kä yio̱o̱t in walɛ ba nɛn gua̱n in kiɛn diaal ɣöö tekɛ mal mal lɛr kɛnɛ kä yio̱o̱t in te di. Wanɛ kɛ wä nhiam ɛn gua̱a̱mɛ go̱o̱r ɣöö bɛ kam ram kɛɛl kä ŋuɛ̈ni Uror kä riet bɛ naŋ on behalf of the intellectual. Bɛ ben kɛ riet mi cɛ ɛlɔ̱ŋ kä nɛy tin lɛl kɛ documentation tekɛ wanɛ mɔ. Ɣöö resolution ɛ ilɛ ba bä kuɛn ɛ kɔn. Mumathil bita al musakafin kä magata Uror bi ben nhiam kɛ riet mi cɛ kä kɔrɛ banɛ wä mumathilin bita Nyirol. Shukran. Cɛ Nyirol lɛ Uror. Aleluya. Aleluya, ka wä. Ci rɔ cɔalɛ Mayen Tuaru. Kä muɔ̱t. A muɔ̱t tɔɔdiɛn kiɛ muɔ̱t. Aleluya. Ai. Ɣän mi naan go̱o̱r yɛ ɣöö nɛnɛ. Tëë ruac ɛlɔ̱ŋ. Ɣɔl kui̱ mɛ a riet wun jakä ciek ɛmɔ. Na ca nyuan ɛn. Ka dol malɛ. Ni rɛ kum in dun in jäl. Kɛ gavana Doctor Riek Gai Kok. Kɛ cuut gua̱n kɛ gat kɛ yiëë puɔth gɔ̱a̱rɛ rɔɔdɛ. Ai, ŋän ruac ɛ bä lɛt. Ŋän ni cäŋ kɛɛl ɛlɔ̱ŋ. Kɛ di̱t dan wäär. Ruac nhiam bä kɔŋ lat i̱. Cä jiɛɛn ɛ wä Khartoum. Cä wä jiɛk kɛ Honorable. Nööŋä ka̱käni. Ti nööŋä ji̱ ɣa̱c ɣöö mëë cä cop kädiɛɛn. Cuɔ̱ŋ bɛ moc kɛ warɛga ɛ Honorable mëë tɛk kädiɛɛn. Ku ka̱ŋ ni cop ɛ cop. Nɛy ti ji̱ kɛ cuöt gua̱n kɛ gat kɛ yiëë puɔth gɔ̱a̱rä. Kä lɛ ni jiɛɛn kɛ mal mɛ kual lat ɛ walɛ mɛ guɛc ɛ mäni ɛ gat dol kui̱ ɛ luɔt ɛ bä luɔt ɛ la̱r yɛ määth. Cäŋ ɛ dan ɛ ya gat jäpɛni mɛ ya kä pɛy. Cakɛ nööŋ cakɛ la ɣä piɛɛri. Cä jiɛɛn kä muɔ̱t tɔt ti wä kä Pieri. Cakɛ wä jɛ ca kal wi̱i̱ tiɛɛk ɛn ɛmɛ ya thiäŋ. Cä wi̱c jɛ cä yuuth ca warɛga ca lɛt. Ca gɔ̱r nöŋ yɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit. Cä jiɛɛn i̱ wä kä Jubɛ kɛ warɛga mɔ. Cä wä jiɛc ni gua̱a̱th te Yaw Liɛth thi̱n. Yaw Liɛth ɛ ŋa, ŋän dee yɛn ŋa, yɛn ka wäär ɛ ŋa. Cä wä kä Yaw Liɛth, cä Yaw Liɛth wä jiök Yaw Liɛth ɛ warɛga mɛ go̱o̱r ɣöö kɔn Nuäär bi nɛy te mal. Kɛ jäpɛ cä ka̱m warɛga. Cɛ warɛga cɛ guic ɛŋä jiök bi nuŋ kuäär. Cɛ ŋä nuŋ kuäär Kiir. Ci Kiir wä nhɔk ɛlɔ̱ŋ ruac ɛmɔ. Ci mal ɛmɛ. Ɛ jɛn kulɛ tɛkɛ ruac ɛmɛ lat kɛ wal ɛmɛ guɛc yɛ kui̱ yɛn ɛ. Dee yɛn tharɛ kui̱ yɛ mal ɛ bɛ kɛ di. Tɛkɛ tharɛ jɛn ɣän ram ɛ lat yɛn ɛmɛ. Aleluya. Mëë yi kuäärä wä jiööni Salva Kiir, cɛ ŋä jiök ku luc rɔ cieŋ nɛy ɛ tɔ̱ mi wakä wä dee ba ŋa̱c i̱ thuɔ̱ɔ̱n ɛ yɛ latdä. Cä luny jɔw, ca nɛy rɔ yakä wä dee. Ca jämni yakä naŋ, kä ca lɔw ca kɛ wä nööŋ ka lɔw kä dee kɔn, amäni gaat gan wäär. Mëë cɛ ŋa̱c ca nɔ, cɛ Yaw Liɛth jiök nɛnɛ, dho̱l ëëdan kuëë cɔl. Cɛ ŋä wä cɔl, cɛ ŋä moc kɛ thuɔr biɛl i̱ da̱a̱r rɛw. Aleluya. Mal mɔ tämɛ guɛy, ca mal mäni ka wäär. Mäni gua̱th kɔ̱kiɛn. Mal mɔ tharɛ gua̱a̱k ɛ tuɔɔk thi̱n, tuɔɔk kä wurɛ ruacɛ. Tën bä ku jiɛɛn bä ku wä kä ruacɛ dee lat. Ɣän. Yɛn ka wä ta̱yɛ di̱i̱t gɔw ɛlɔ̱ŋ gaarɛ. Ta̱yɛ di̱i̱t gɔw ɛ thuɔ̱k. Ni kɛ ruac in thuɔ̱k ɛ la wän kä Kuoth ta̱yɛ di̱i̱t gɔw. Gɔw mi cia wee la̱t raan kä duɔ̱ɔ̱r la la̱t ɛ yɛ. Ba dee thiec ɛ tiɛɛl. Tiɛɛl kä yɛ thilɛ. La la̱tdɛ jɛ ɛ bɛ gua̱a̱dɛ bɛ cop. Teni tekɛ ri̱n dee la̱r ma päth yɛ kulɛ te jɔɔr ɛ kuecä ri̱n mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Gɔaa. Yɛn ka wäär ma päth duun mɛ te yɛ kɛɛlɛ. Kɔn lɔw ci nɛy kuany ni kɛ ma päth ni cuɔp kɛ diɔ̱k kiɛ ŋuan. Kɛ lät a kuany ram ɔ bɛ te lät, ba ram kuany bɛ te lät. Tämɛ cär mi yan nɛy leny kɛ päl piny. Kä mi lä kä buɔy tɛɛr aŋuɔ̱t riet kä ka wäär ani kumɛ lɔ̱ŋ kɔn lɔw. Kɔn tämɛ ci nɛy la yual yual. La kuany kɛ ma päth. Ba nööŋ ɛ cäŋ ɔ. Ni nɛy ni nööŋ ɛ bikɛ jiɛɛn ba wä gɔny. Ram ɛ yi̱t te ni̱n ɛ wur yual i̱ Simon Weth Dolɛ. Tha̱a̱n mɛ diɛn thilɛ niɛn. La nööŋ raan ba gɔny ɛ cäŋ ɔ thimɛ yɛ lo̱k. I̱ ket ɛmɛ lo̱t ɔ ni kɔ. Di ŋu kulɛ la̱t go̱lä. Tämɛ kɔn lɔw ma päth ɛ ya kuny gɔ wur yual gat ko̱o̱r kɛ luaak jɛ mɛn. Ɛ tämɛ wi̱i̱ lɔɔkä. Cäŋ wa lɔ wä kɛ cuëër ci bi dhɔran ba kam ni jiöc cual mɛ naŋɛ. Ram mɛ lät jɛ wur ya gat ko̱o̱r kɛ luaak kä täm bä cɛ wä tɛn nɛy ti tɛ lop lop. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r la la̱t kɛ yɛ tet. Mi wä raan wä ruac cuɔmɛ kɔ gɔaa. Wur yual i̱ Cuɔl Jiöör. Cuɔl Jiöör. Cuɔl ɛ duɔ̱ɔ̱r raan da̱a̱ gäi ɛ nɛy ɛ duɔ̱ɔ̱r kɔn. Ɔ Cuɔl Jiöör. Ɛ jak. Te i̱ go̱o̱rä ni lɔ̱ŋ puäär. Yin puäär tɛkɛ. Malɛ. Jɛn jɔɔc jɛ mi na wee cä rɛ mi rɛ wee dolɛ kä ta̱a̱ thi̱n. Wee ji̱n mi yɛ i̱ nyuɔ̱ɔ̱ŋ. Ba riɛl. Siasin ti nyuurɛ mɛ cin jɛn kɛ kɛl ëë ti. Ɛn ni nɛn ɛ thɔr biɛr ëë diaal ɛ raar ɛ yɛn ɛ yɛn ɛ ga̱a̱n. Tekɛ mi guäär kɛ mɔ duun diɛl ɛ wä ni diɛn gua̱n kɔn yɛn ɛ thuk ja̱a̱n ɛ ɣä kuac jɛn. Ɛ ben bä. Ta̱a̱ guɔ̱n a tɛth thi̱n ta̱a̱ mɔ ba jiɛn ɛ rɔ kä ben bä wä ba tɛth. Ɛ ɣän mɔ luɔt tɔ̱ mɔ bä bɛ di̱i̱t wä mɔ wä thɔr. Ɛn guɔ̱rä wee ta̱a̱ raar wee thilɛ mi lo̱c thilɛ gɔl. Mɛ te mi jiäk thi̱n yɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r do̱l ɛ ɣän ɛ ben. Makä jɛ ni ɣöö ji̱n cia lɛ cuɔl jiɛn ciɛ jiɛn. Ca gɔaa lɔ̱ŋ kuäär ca gɔaa. Ɣän wen latdä kɛ kui̱du duɔ̱ɔ̱c cä thiec kä wur mɛ jani. Ai kɛ kui̱ malä mɛ lat kɛ kamädanɛ lätdi thi̱n ɛlɔ̱ŋ kuäär. Ɣɔw wut ɛ kɔn ëë ca naŋ. Naŋ ɛ ji̱ mua̱a̱t tɔaat kä ruacdan ëë ci lat. I̱ na rɔ ci näk mëë bɛ lɔ jɔɔc kɛ ta̱a̱ puɔth ɛ jɛn inan i̱ ci kɛ lat kɔn thiɛm ɛ lo̱k nɛ yɛ. Kä mal wɛɛkɛ ni gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛn kul te ji̱ ni̱n ɔ. Rɛw rɛ bɛ yɛn ka wä tɛk mi la lan ɛ kɔlɔw mi kac raar walɛ ɛ ci bi do̱l lath. Ba wä ŋak ya pua̱t do̱l ɛ cuɔl jiö. Tɛk ɛ yɛ kɔn kärɔ. Thiec ni yɛ ka wä. Ɔ ɛ jɛn ɛ wur mi te baŋ ɛlɔ̱ŋ bi thiac ni thɔŋɔ ba wä ŋak ya pua̱t do̱l ɛ cuɔl jiö. Kä kumɛ. Kɛ guɛcä ciɛ kumɛ yio̱t wänɛ ni kumɛ thaŋä. Kɛ baŋ rɔ kä jɛ. Ruacɛ bä thuk ruacdä tämɛ. Mal la tɛ nɛy ti da̱k kɛ jɛ. Ram mi kɛl dä mal bɛ dä rɛydä. Cäŋɛ danɛ jiɛcɛ ca ŋä nöp. Te cop kä Pathai ca ŋä bɛ nöp. Ɛ ji̱ Pathai ca ŋä jiö ji̱n, mɛ bi wä ɛ tɛkɛ rien bi wä lar. Ma path yio̱o̱. Kä tɛkɛ ji̱ mɛc lɛthdɛ wä lar ɛ cuɔy päl wɛ kän ci lar. Kä nɔm bɛ pɛn kä ji̱. Ɛŋä jiö bi ma path bi ɛ wä jiö. Bɛ wur mɛ. Mëë la tekä mɛc lɛthdɛ la cuali kuɔl kal ci ɛŋa. Ca wee jiö ni ma path. Kɔn yuuth ti tekä Pathai di. Kuɔl kal a loc kä mɛc lɛth. A rɔ woc a guäl luɔk ni. A loc kä mɛc lɛth. A loc guäl luɔk, a rɔ a jiɛc kä guäl luɔk ni. Kɛ ɣöö tämɛ ba kɔn puɔth mɛ bia mal bia wä latdɛ. Wa mi ca wä thiec cɛ ŋu lɛl ca wee mi cɛ lɔ anɛn la da̱a̱ go̱o̱rɛ yɛ wä derɛ kum täŋ kemɛ yɛ dui̱r. Aleluya. Ruac ɛmɔ mi ca latdɛ lɔw. Kä cɛ woc baŋ bɛ woc bɛ wä lath ni cäŋ ca wä läth ni a kɛ mɛc lɛth. Woc ca rɔ lot kɛ wä dee lath cäŋ bä. Puɔl kuay lɛ kui̱ mi tɛ wä nɛn dee puɔ̱ny nɛ nɛn. Ja wä nɛ. Gɔaa. Riet wä mi ca lar kä yɛn ka wä diaal bia lath lät bä. Wä ciɛ nɔ bi jiɛ ram mi lat kɛ ni wä nɛn bɛ. Ti derɛ mal, ti derɛ ŋa̱r ŋa̱r. Ruac mi gɔaa nɔ. Aleluya. Ɣän cä bi ruac ɛlɔ̱ŋ. Bi laatkä, bikɛ cuɔ̱ŋ nɔ. Wään mi wa wä käp, a wa wä käp. La ka̱p kä jɛ, ba yiɛn, dee naŋ bo̱o̱r, dee wä moc kɛ run a diɔ̱k. Mi ɛ thaak mi canɛ tuɔɔk ni ɛ run kiɛ muɔl ɛ wä ba kä käp, a naŋ ɛ bo̱o̱r, ba wä moc kɛ run kɛ da̱a̱n diɔ̱k. Bi thaak wanɛ bikɛ thok dual. Mëëdan ya tuɔɔk ɛ Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ. Cɛ wee ciek raan mi wi̱i̱ wee te ciek mi wi̱i̱ ka̱n. Ji̱ ram ɔ ba ilɛli ciɛ mɛ te gat dol ciɛ mɛ gɔ̱rä kä mɛ. Puɔ̱ny wä tuɔɔk wur mi ciek ɛ gat dol mɛ gɔ̱rä kɛ yuec ciek. Ca Gäräŋ kul jiök kä te di. Mɛ ca kulɛ tuɔɔk jɛn wur ɛ gɔ̱r ŋɔa cɛ wee banɛ kɛ ɣöö jɛn ɛ gɔ̱r ŋɔa piny. Wee yɛ tämɛ puɔlä. Ji̱ ram ɔ wi̱i̱ ɣöö ŋa̱c inɛnɛ ɛ wi̱i̱ raan ɔ käp. Bia ŋa̱c inɛnɛ ba yi yɛn kɛ run a diɔ̱k. Aleluya. Tɛ lɔc mi di̱t ɛlɔ̱ŋ riet kɔn wäkɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ riet cɛ mi ti gɔw kä dämandan kä mɔ ram kɛl kä intellectual mi te tathir. Rɛy malä mi tänɛ thi̱n kä te dan wänɛ mɔ kä Gaa Wäär kɛnɛ Lɔw tin thiee. Dämandan ni Mayen Thaŋ Rut mi mumathil ta musakafin wɛnä Uror County. Cɛ ruac kɛ kui̱ malä dan kɔn nɛy ti cɔal i̱ ji̱ Joŋgolɛ kɛ ji̱ randan ni Murle. Ni mɔ dämandan pay jiɛn ni da̱rä wä ti. Ɛn ɣöö ɛ ram kɛl kä nɛy ti lät ɛ bum. Ɛn ɣöö bi nal ɛlɔ̱ŋ ɛ thil ko̱r mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kamädan kɛ Murle. Tɛth lɔcä bä kɛ kuäär Salva Kiir Mayardit ni mɔ kuäär wecdan. Kɛ ɣöö mëë cɛ initiative lɛl kɛnɛ nɛy diaal dee cuŋ kɛɛl kɛ jɛ. Cu kuäär ci lɔcä tɛth ɛlɔ̱ŋ. General Salva Kiir Mayardit rɛy malä ta̱nɛ lät ɛ dämɛ. Cɛ ruac ɛ gɔaa kɛ kui̱ malä lär kɛ kuääran ni Muhafiz James Suol Jek. kɛnɛ jiɛ randä nɛ James Gatkuɔr Gatluak. Ti makɛ jɛ ɣöö bi community in da̱rä wä ti bikɛ jal kɛɛl. Kɛ ɣöö wanɛ kä tɔt kä bi piɛth ni na bi mal ɛmɛ bɛ tekɛ positive impact mi lät kɔnɛ. Wanɛ kɛ wä nhiam kä te di bä riet ɛmɛ bɛ kam dämaarä wä dak min bä kä Nyirol County bɛ bä riet kɛ dee jiɛn ti tanä. Kɛ ɣöö zaman wee kä kua̱rkun bɛ liɛm kɛ yɛ kɛl kɛɛl ɛ ilä kɛ ɣöö ba yɛ bi com. Ɣöö bi dhɔran ɛ ŋämɛ den ɛ la̱t thi̱n ɛn jɛn ɛ bee kɛn ɛ Jubɛ kɛnɛ Bor ɣöö ba yɛ bä liŋ ɛ kɛn. Dämaarä wä liɛpɛ ni ji̱. Malɛ. Ɣän wä wi̱dan. Ɣän ci rɔ dee tɛth kɛ ta̱a̱ i̱ rɔ kɔn yan kɛ gua̱th wä wi̱dan. Mɛ lat kɔn kɛ kui̱ malä kamɛ wani kui̱ jäl kamɛ dan. Ɣän i̱ ram mi a kräk. Luaŋ lɛ wä ya yiɛn. Bi mɛn rɛ cieŋ ni wä ŋa ya yiɛn. Mi cɛ dee wä ni rɔɔdɛ. Wä cɛ ni ji̱ thi̱n ya yiɛn. Bɛ ŋɔ guɛy yɛ bɛ ŋɔ wä kɛn lɔ kɛ dan dee. Kɛn ram dee rɛ yɛn. Wä gɛ dee. Ta̱a̱ bä wä yɛ dee rɛ ni. Kɛn ɛ yɔ. Yaŋ wɛni. Tin te rɛy cieŋ. Ka mi nyuuri jɛn ba kui̱rɛ. Lɔ̱ŋ ni ɣöö dee kum la wä ja̱l wi̱ni mi ɣöö dee na la wä wi̱ni duɔ̱ɔ̱p dee ŋuani dee la wä jɛ lɛ bä rɛw ni. Dee wä cɛ ja̱l jɛn ni. Dee ran wä go̱o̱r go̱o̱r ram. Ani nɔmɔ dee kum buɔ̱m thi̱n ni dee kam na dee. Dee mal bä rɛy cieŋ dee ŋuɔ̱t ni kɛ cieŋ. Kä ta̱a̱ ji̱ ben kɔ wanɛ bä. Bakɛ walɛ. Yɛn ɣän kui̱ ni rɛ kɔn yɛ ti tɛ̈ŋä kɛ ni kap. Ba yɛ kɛ. Riet kɔn ciek ɛlɔ̱ŋ ca tuɔɔk gɛr mar, wä dak te ruac ciek. Cɛ lar wä mal kɛn ruac dee walɛ mɛ nɔ wä jɛ wä dee ji̱n jal kɛɛl. Cɛ lar bɛ wä ŋuɛ̈tnä tin go̱o̱r wä ba community in da̱rä wä ba wä kuɔth. Ɣöö mi wee wä tuɔɔk tekɛ yio̱r wä nɔmɔ bikɛ lät ɛ bum kɛɛl ɛ kuäär ŋuɛ̈tnä. Min käp ŋuɛ̈tnä yio̱r ɣöö ram mɔ ba dhil go̱r kä ba naŋ kä mahakama kɛ ta̱a̱ la la̱t kɛ ŋɔak kɔn. Ŋuɔ̱nɛ kɛ wä nhiam, ɛ jɛ ram kɛɛl in cär mi ca mun kä gar Nyirɔl. Te di bi wä kä mumathilin ŋuɛ̈tnä bita Greater Payam bita Ayod. Ɛn kä ciöt kɛɛl kä kɛ cop kä ŋuɔ̱nɛ mɛ. Thiɛ yɛ ŋuɛ̈tnä tin la da̱ŋ kɛ wä kɔn kɛnɛ cieŋ malä. Ka Ayod County ɣöö bi ram kɛɛl bɛ ben nhiam bɛ bä riet rɛy dulä tanɛ thi̱n. Kɛ ɣöö zaman dan wɛɛkɛ kä te kua̱r kɔn ba li̱w kɛ gavana ɣöö tekɛ lät ikɔ̱ŋ banɛ cɛ. Aleluya. Nɛr yɛ in ji̱ kumɛ dät in cakɔ bɛ gui̱n ŋɔni. Nɛr yɛ kɛ mal. Ni a mal ni yakɔ bɛ jiɛn thi̱n. Mɛ a lar kɛ jɛ wee kɔc wee yɛ bɛ jɛ kɔc. Ɛn ca lɛ mɛ na bɛ ta yin can bol. Ɛn mi nani ni lɛ, mi ca i̱ buɔ̱m ni jɛ ni lä. Mɛ ta̱k kɔn mɛ kɔn caap ti̱ti̱ ri wanɛ mɛ ti. Kɔn caap gaa ri kɔn kɔn lo̱ŋ in däŋ. In ma wi̱c. Ɛn ɛn cua yɛ ŋäc yi ni mëë. Yɛn Nyaca̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö bi nɛ ram ɛ kula ri̱i̱t. Ŋäc yi mi ci wi̱c kɛ. Kɔn mi ci wi̱c kɔ. Ɛ tɛ̈r ti nɛy kam ni kua̱ri. Takɔ kam ni kua̱ri. Ti cäŋ nɛy cuɔl jiäk tɛ tet mi kulɛ ciɛ ciɛ. Ɛn ni ciɛ kɛ tetdɛ. Kɔn ca bi ti mi rɛn i̱ bak kɔ yio̱t in wanɛ. Guäth kɔ kɛ tet ji̱ kakä. Kɛ kɔn i̱ ti nuŋ kɔ kɛ tet i̱ cuɔw tekɛ mal. I̱ täŋ i̱ tɛr kɛ bä luɔc riɛk. Kɔn mi tɛk mi go̱o̱r di kɔ cuc nɛ nɛ mɛ mi nan la däk na kɛ kɔr wee na wanɛ buɔth. Mi ca yinɛ gɛ buɔth. Cäŋ thilɛ mɛ ni bämɛ mi läti thi̱n. Bi mi kulɛ wä kual. Kɛ dee jɛ rɔɔdɛ jiök kaadɛ. Mi cɛ kuur paal kɛ kɛ pic in te wi̱nɛ mɛ. Bi yɛn wä dee nyɔk. Yɛ yɛ tuɔɔk ni kɔm ni kun bɛ wä tuɔɔk wi̱i̱da. Kɛ ruun. Bi la dee ji̱ wä la ni ciek kɛ gɛn dee ma thi̱tdɛ. Ɛn nɔmɔ ɛ kɛn wä bɛ yɛ lo̱ŋ. Ko̱r mi mëë tɛɛr kä jɛ wanɛ ɛn ta̱a̱ yi̱ tuɔɔk jiɛn ɛ wanɛ la gaat a kɛl mäni ɛn tämɛ. Ɣän dee wä ta̱a̱ kakä dee kä diɔ̱ɔ̱r wanɛ mɔ cäŋ thilɛ mäni bäkɛ mä Mä lat di thi̱n. Mä cɛ tiɛl ya i̱ pur walɛ tha̱a̱ di wä wal. Ku mä ya nääk bä kä tiɛl gua̱a̱th mä lat di thi̱n di ŋuɛnɛ. Ji̱n Pi̱i̱th Kanɛl. Bi nyɔl ɛ tɛth lɔaac. Mä buɔ̱mdu yɛn ɛ kuäär ni Kiir mä ŋot ɛ thi̱n. Wër kɛ wä nhiam wä cɛ kɛ mɔk la̱a̱c mi gɔaa in ca pi kɔn in ci buŋ wäthkiɛn. Kä yɛn luaac cuɔl jiök. Luaac cuɔl jiök ɛ wä nhiam wä tekɛ mal. Kɛnɛ wut yɛn ma kuay tuut. Ma kuay tuut ni yɛ te riɛk ɛn dee ni. Gaŋ ni yiëë kɔn dee yɛ buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ. Ko̱r wa wä tuurun ɛ bä thuɔ̱k kä kɔ. Kä wec ɛmɛ ni jɛn i̱ yek ɛn jɛn i̱ ti cak wä nyɔk jäk raar i̱ wä thil piny. Wä na wä lät thi̱n. Yɛn ji̱ Wuröör kɛ yɛn ji̱ Nyirɔl. Riɛk tɛɛkɛ yɛ. Ko̱n i̱ ti na rɛydɛ kä mɛn te ni mɛn buɔ̱m i̱ te yɛ ɛlɔ̱ŋ. Bɛl yɛ ka̱m ɛ ko̱o̱k kä Lɔw. Ɛ tämɛ ya kɔk kä Lɔw. Ɛŋu ciɛ ɣöö cia te kua̱r? Ɛ ɣöö cia te kua̱r. Ɣän min dee nyɔk kɛ lat. Ɛn jɛn ɣöö nɛnɛ, mi la wanɛ nɛ ni kuɔr ɛ thil ɛ thuk duëël, te ma liŋ ɛ jɛ ɛn tɛn ɛmɛ Doctor Gai. Ɛ tekɛ thuk duëël. Kuɔn ɛn mëë ci ma jup ɛn wal tɔt ɛn wanɛ. Cɛ na bɛ jiɔn ɛn ɛ ŋa wä kɛ kɔm ɛ riaŋ. Kä kɛn bi ɛ riaŋ ɛ walɛ. Ci tɔt kɛ gaw na rɛw. Watɔt. Ɛn walɛ gat ɛ ram kɛl ɛn ɛ tekɛ cual. Nya wula. Jɛn nya lɛl. Ɛ liŋ ɛn tɛn. Ɣän ta yin ɛn ɛ ta̱a̱ mɛ tɛn ɛmɛ cɛ la cuɔy mi di̱i̱t kä kɔ. Kɔn bɛl. Ma ria̱ŋ kɔ kɔn caap. Wi̱i̱ liac wun yiër po̱w walɛ mɛ rɛy gan wäär. Ni ria̱ŋ rɛn wä kuat. Ɛn mɛ kuat tɛny tɛn ɛ tɛl lɔŋ dee liŋ ɛ ka̱ny. Ma kila lɛ rɛn ɛ ka̱ny in tɛn ɛmɛ. La wakɛ no̱n ɛ kɛ yɔt gɛr mac. Kɛn te mi ɛ gɔc cieŋ ŋa̱c in tɛn ɛmɛ. Cɛ ka̱ny päl. Mëë ba yio̱t ɛ wanɛ mɛ ka̱a̱k ni yɛn ɛŋa mi cien ɛ guil ni thi̱ji̱n. Yɛn ɛn ɛmbok. Tɛmɛ mi cien ɛ guil ni thi̱ji̱n. Ɔkɛ ɛ thuk duëël. Mëë yi ma kuac pɛn ɛ kɔn wanɛ mɔ te problem. Te jiɛn i̱ wä jäpɛ. Te kɔ wä nööŋ ɣɔk ci män wä te yak ɔ dɛn. Ca jiökkiɛn mɛ moc ɣɔk. Kä cɛ gaak wäär yɛ kä moc kɛ buɔ̱m. Ɛn täämɛ yɛn kua mal ɛ la riɛk jäpɛ ca gaak wäär ŋa̱c. Ruac nan dee lɛt. Dee yɛ jiön nɛ yɛn mäni da̱rɛ wä ti̱i̱. Ti te rɛy nuɔ̱ɔ̱ri ti la yɔ̱k ɛ mäni ti. Kɛ mäni ti tekɛ kɛ gaatkiɛn ti ca näk ɛn ko̱r ɛmɛ. Ti thil ram mä tekɛ mä rɔm närɛ tiɛɛkdɛ. La thiecɛ kɛ ɛŋu ŋɔŋ yɛ mɔ. Ɛn jɛn nan dee lɛt inɔ. Ɣän mi nan dee lɛt. Tɛ kam mä kumɛ ni kɛ ɣöö ɛn wään bɛ kual bɛ riŋ kä ɣa̱c ɣöö. Bi wään ɛmɛ bɛ raan wänɛ kä ɣa̱c ɣöö bɛ riŋ kä ɣa̱c ji̱. Marɛ tetdun kɛɛl. Marɛ tetdun kɛɛl in jɛn bia cam rɛy jiɛ. Ruac nan dee lɛt. Ɣän derɛ cuɔ̱ŋ wanɛ yɛn Lɔw. Wanɛ kɛ nyieth. Ɛn ɣän wä mi ci Doctor Riek Gai cɛ ben ɛ wanɛ mɛ täämɛ ni mɛ. Mä kuɛ wä loc wan kä ca yɛ liep, Riek Gai yɛ wur yɛl ma kuay tuut. Banɛ yɛ puɔ̱n. Min a dhɔl yɛ nɛ yɛ Lɔw. Thilɛ wec mi kui̱ nuäär. Thilɛ wec mi kui̱ kɛ wä ga̱a̱ wäär. Min la luɔ̱k kɛ kä nuäär ɛ community. Kä kɔn wä. Kɔn lo̱ŋ wä kuɔr cuɔl ɛ ni̱n ŋa̱r ma̱a̱c. Lo̱ŋ wä kuɔr cuɔl ɛ ni̱n ŋa̱r ma̱a̱c kɛ jiök buɔɔr in te cuɔl ɛ tuur ɛ kɛ ŋuɔ̱t kuɔth mi yɔk guur. Mi la luɔ̱k kɛ kä nuäär. Luɔ̱k kɛ ni community. Luɔ̱k wä kuɔr cuɔl ɛ ni̱n ŋa̱r ma̱a̱c kɛ jiök buɔɔr in te cuɔl. Kɛ tuur ɛ kɛ lamɛthak kɛ ŋuɔ̱t kuɔth mi yɔk guur cɛ ben in bo̱o̱r. Aŋä la tiɛm wäär cɛ gar gua̱l wec nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛ thiëëriɛ ti bum. Cɛ mɛ jɛ nuëëri ga̱a̱c ko̱r kɛnɛ wee dul ma wi̱i̱ mɛ kuɛy wɛl ya lɛ lɛ col kɛnɛ wulaŋ diet ca̱a̱ny. Mi ya ŋä da̱a̱ kä nuäär cakɔ dee mi wä kään cäŋ da̱a̱ kä tha̱a̱n a kuɔr ya dee kään kä nuäär. Thilɛ mɛ nuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ cɛ ben in bo̱o̱r ɣän a tiɛm wäär cɛ gat yiaak a kɛ diaal payamda. Ɛ kɛl ɛmɛ lɛ ɣän ɛ wi̱c juk ni to̱l nhial ma ɣän ɛ yio̱w diɛw. Lɛ wä ciɛ mi ni ba̱a̱ŋ kuɛn i̱ cɔl yɛn nyaŋ ɣän nhial ma dhieen. Wi̱i̱ nhial kɔk ɛ wi̱i̱ jɔk pa̱n lo̱ŋ kɛnɛ jɔk kuɔl ga̱a̱c wi̱i̱ kɛ luaak kuël ɛ rɔ̱ɔ̱k kɛnɛ da̱a̱k kuël bɛ diɛɛt. Wi̱i̱ ɣöö mɛn ni kɛ luaak biɛl kɛ ɣöö ni ɣän tɛy tuul ɣöö wi̱i̱ kui̱ wɛ ni wur tuur raar kɛnɛ ŋuɔ̱n nyöön ni kuëë ŋuɔ̱n raar kɛ yɛn tɔ̱ɔ̱c mac jua̱ny juɔ̱ŋ. Ku nyaay gat di wi̱i̱ mi la ji̱ tɛy duɔ̱ɔ̱c wi̱i̱ ti tɔ̱ɔ̱c kä Madina rɛy kɛ ko̱o̱ti kä Wuror Lɔw Nuɔ̱ɔ̱r ti tɔ̱ɔ̱c kä Madina rɛy gat Wuror. Col kɛ tuar kä wee riöök kɛnɛ pul ciɛn pɛl bɛ wä kuäär ɛ ciëŋ kɔn. Tuar ɛ kuäär kumni mɛ bɛ kua̱n lo̱ŋɛ. Riali tuɔɔk diɛw kɛ tuar tuar wi̱i̱ luri kuäär. Ma dhɔk wi̱i̱ nyaŋ mɛ cäär ci tuar ɛ payam. Tuar ci tuar mɛ cäär ci ka̱n rɛy ni ja̱a̱ŋ. Cɛ wi̱i̱ dɛ muur cɛ wi̱i̱ ga̱a̱c cuɔɔr. Ti a dɔ̱ŋ yuɔr ci tuɔr kä pa̱ny ni li̱w kɛnɛ mi̱el ma di̱i̱t ci ja̱a̱k a diaal i̱ yem la wa̱a̱ cɛ kɔr kuëël kɛ pa̱ny ya̱a̱c bɔr ŋa̱cni lɛɛc ni baaŋ. A nyääl ci ruac kuäär ŋɔ lo̱k tööri kɛn i̱ jɛ jak kärä. Mi ji̱n a juɔc la kap a wur ŋɔ. Ɣän ɣän ci cuɔ̱ŋ i̱ kɛl la dän. Tɛ̈ lɔc mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ riet cumä kɛ dämandan mi mɔ mumathil ŋuɛ̈tnä tin gaŋ kɛ wä kɔn kɛnɛ tin lät ɛ bum. Ɛn ɣöö bi wä tekɛ mal kamä ŋuɛ̈tnä lɔkä kɛnɛ Gawäär kɛ cäŋ ɛ gɔaa ɛmɛ. So ruac ɛ bum kɛ ɣöö ŋuɛ̈tni tin la gua̱a̱l kɛ ŋɔak kɛn kam näkiɛn illegally. Tin la jiɛc rɛy lɔkä ba ɣɔk nööŋ ba bä kɔakä kɛn wanɛ mɛ bi ŋuɛ̈tni yuer ba ɣɔkiɛn ɛ naŋ ba naŋ rɛy lɔkä. Ɛn ɣöö mi lot rɔɔdɛ ɛn ɣöö dee na lät thi̱n ɛ bum bä cuɔ̱ŋ. So ruac ɛlɔ̱ŋ bä kɛ honorable lakiɛn di muɔc masalu kä wilaya kɛnɛ national government. Ɛn ɣöö dee wi̱c yɛn luɔc cäŋ ɛmɛ dee naath lɛ ti̱i̱t ɛ kɛn. Kɛ ɣöö te di ɔw tɛkɛ insecurity ni na cikɛ pi̱i̱th. Ruacɛ kä lär ɛ kuäär nɔ James Gatkuɔr tɛ̈ lɔaac kɛ khathwa gɔaa cɛ lɛl kä county dɛ ɛn ɣöö bi kuɛn bi te wanɛ mɔ. Kɛ ɣöö te na kɛ riɛk kɛ jäpɛ kɛnɛ ti kɔŋ ti ŋɔ̱a̱ŋ kɛ kɔn. Cɛ nööp kɛ kua̱r kɛ nɔ kɛ ɣöö ŋuanɛ kɛ wä nhiam. Te dee ci kua̱r kɔn ca kuäär namä kɛn kɛ ɣöö ta̱nɛ kɛ ja̱a̱l malä ti bä gua̱th in te kɔ̱kiɛn. Wäkɛ wä jiɛk kɛ jɛ. Banɛ ŋuɔ̱t mi wanɛ wä nhiam kɛ program dan. Te dee canɛ dɔɔk kɛɛl kɛ Honorable Minister Malual Gabriel Kun mi Magadun mi tekɛ nyuur mɛ walɛ kɛnɛ ma̱thnä kɛ diaal tin tekɛ UN mi la nhɔk kɛ ɣöö bi community ni da̱ŋ rɛw ɛ te bi rɛydiɛn bi tekɛ mal. Tɛ kɛɛl kɔn kɛnɛ kuäran commissioner na Honorable James Gatkuɔr Gatluak mi mɔ kuäran kä Urur County. Kɛ MP ni kɔn da̱ŋ rɛw gua̱ndit ni Mayul kɛ ni Markor kɛ kua̱r bo̱o̱n ni kɔn banɛ continue kɛ kɔrɛ ba kɔn cɔp lɛr kɛn. Honorable Minister, as our program continue, we are here to remind ourselves that conflict in South Sudan, in particular Jonglei State, devastated impact on our families, productivity, and overall development. This day is an opportunity for us to reflect on the progress made, the challenges that lay ahead, and our collective commitment to end the conflict in Jonglei, especially the two communities, Lou and Gawar. With this few acknowledgement, allow me to call the next speaker from Gawar Youth Representative to come forward and give a brief remarks. A gua̱a̱th mɛ ŋuɔ̱tdä kä ŋuɛ̈tni gan wäär, a ɣöö ci duɔth ni ram kɛɛl bi ben bi riet kɛɛl bɛ bä la̱t kɛ kɔrɛ banɛ wä kä program dan in da̱ŋ. Kɛ dee giɛni tɔt ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö zaman dan wee. The Executive Governor of Jonglei State, Honorable Minister for National Level, the state MPs, traditional leaders, all participants, malɛ, allow me to speak in my language. Cä kɔn nɛr, ɛnɛ ɛ tɔ̱ lɔaac mi di̱i̱t kä kɔn diaal walɛ ɛn ɣöö ci Peace Canal kɛnɛ nɛ kɔn diaal in di̱t cikɛ ben kɛ ɣöö ba kam kɔn kiɛ tin diaal kɔn länɛ kä community dan ba kɛ bä la̱t. Min dee wä thi̱n ɛ ɣöö kɔn ŋuɛ̈tni ti kɔn in te kä Gawär guɔ̱mɛ kɔn cɛ rɛ mi kɛ ta̱a̱ malä cakɔ guɔ̱ɔ̱r rɛy runi ti diaal ti. Ɛn Martin Kuat Yol. Cakɔ guɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö cɛ tekɛ ti tuɔɔk kä kɔ rɛy runi da̱ŋ rɛw kä kɛn diaal thilɛ mi a loc thi̱n rɛy kamäda kɛ dämaari kɔ tin te kä Lɔw. Cɛ tuɔɔk kä Gɔw näkä diɔ̱ɔ̱k. Cɛ tuɔɔk kä kɛl kä Pagil. Cɛ tuɔɔk kä Mɔgo. And then cɛ tuɔɔk bä kui̱ mɛ. Kä Pajiɛk kɛnɛ Kuacdɛ. Mi lul ɣän te diaal tɔ thilɛ ri bɛc mi a nyɔn naŋ. Duŋdɛ ɣöö kɔn mal gɔ̱ɔ̱r kɔ jɛ. Mi dee kɔ lat rɛy malä ɛ ɣöö ŋuɔ̱t ti kɔn ya lat ɛ kuɔran nɛ Excellency the Governor. Gɔwkɛ kɛ kɔn ɛ ɣöö nɛnɛ denɛ kɛ yian piny ɛ puc. Dee kɔn kulɛ käp kɛn. Ɛ puc kɛ ta̱a̱ ram ɛ yi kual kiɛ yi wan. Go̱o̱ri jɛ ɣöö ɛ ram ɛ jɛ kɛ ram ɔ. Ɛŋu mɛ dee lät kä jɛ? Ɣän ŋära ɣän ɛ ram ɔ dee yieen kɛ kɔr run da̱ŋ bärɔw. Dɔr te kä thiec ji̱n ram ɛ yi do̱r ram ɔ dɔ̱ŋ cɛ naŋ kɛ gɔlɔk. Kä jɛn dee fine ɛ kum mi nan te wänɔ. Kɔk da̱ŋ wäl. Ɛn a gua̱a̱mɔ ɛ kui̱ ram yi kual inɔ. Ram ɛ a ciöt töl kɛ a waŋdɛ woc. Ŋuɔ̱tdɛ dee tëë dee fine. Dee col ram ɛ kɛ ramɔ. Kɛ ŋɔaani kɛ kuak kɛ ramɔ. Ti nɔɔkiɛn deni nyɔɔn ɛmɛ mɔc ni ŋuɔ̱t kɔn ti tekɛ kɛ. So ɛ jɛn dee ŋutdan ŋut ɛn jɛn nan gɔ̱r kɛ ni ɛn a. Lakin mi thilɛ ŋut la bɛcɛ. Dee dämari dee kɛ jiö kɛ ta̱a̱ ɛ danɛ yi tuɔɔ rɛy run da̱ŋ rɛw. Ɛmɛni kua̱rkun ji̱ kɛ ben ɛ jɛ ci ri nyɔɔt tuɔɔ. Especially dee kɛ ruac kɛ gari kɔn tekɛ Nyirɔl. Nyirɔl mi tekɛ youth i̱ ben Nyirɔl, please. Go̱o̱r kä jɛ ɣöö bia message ɛmɛ bia naŋ. Bia jiök kɔn tanɛ malä Gawär youth tekɛ mal. Mi lut wä yɛn gɔaa ɣöö denɛ tekɛ mal. Cɔnɛ kɔak kɔn tin kɔnɛ lɛ ciɛŋ na wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɔnɛ kɛ naŋ. Message ɛmɛ bia naŋ kɛ. Min tuɔɔk ɛn, Honorable Minister, I wanted to highlight some of the few things. Youth should be engaged in many ways. Youth should be engaged by dialogues, as we are now in. Youth also should be engaged in other activities. Sport is one of it. There should be an inter-tournament between the Jonglei State counties that can also get morals. We can get a higher moral for it. Now, many youths are staying idly without any activity what they are doing. It is good that we have to support us as we are moving together with Peace Canal. So we beg you to get us activities like sport, so we can also get ourselves, or we know ourselves from it. Two, Peace Canal, we also beg you to get for us youth centers, not only Ayod, even the other counties that can also engage youth from doing their normal activities. These are the few things that I wanted to highlight as we are really requesting Peace Canal to do for us. Ci lɔcdä tɛth kɛ kua̱r cieŋ kɛ ta̱a̱ bek kɛ yɛ. Ɣän ɛ luk lɔcɛ kɛ ta̱a̱ dhin wëë kɛ ŋut. Mi ca jɛ ti duer cɛ luɔn ɛ ɣöö ci jiääk. Luwe accordingly cɛ rɛ ta̱a̱ nani ci jiäkni jɛ. A kɔn na lɔ luk kɛ gua̱a̱dɛ. Mi cɛ wä pɛn kä yɛn gar lɔkä bia ram ma Gawär bia ilul a gua̱a̱dɛ. Mi yɛ ben wänɛ bä the same thing. Ba lat. Nɔmɔ dee jɔn nɛ latdɛ kɛ kui̱ nɛɛni ti kɔn inɔ tin kuëër kɛ wä kam ni tɔ. Duŋdɛ wä bi Peace Canal kɛnɛ government of Jonglei State kɛ kumɛ dan in di̱i̱t ti kɛ national level. Bi lat kɛl kɔn ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö bi ti̱ti̱ ba kɛ lat. Duŋdɛ ɣöö nɛnɛ request da ɣöö the next meeting kiɛ dialogues ɛ jɛ wa lat kä Nyirɔl. And then Nyirɔl ɛ wɛn yɛ mi te riɛk ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛn min tekɛ 100 in te di ti ruacni city. Ɛ kɔn a jɛ lar kɛ thi̱n bi nɛy ti ŋuan ɛ kɛn bi ben thi̱n. Mi wä wä ben bikɛ liɛŋ ɛn ɣöö ɛn peace ɛ lɛ ŋu cɛ rɛ mi la riɛth tha̱a̱ŋ na wänä ɛn ɣöö mi thilɛ ɣɔw mal bi ɣɔw bä bɛ thii kɔa. Ɣän ɛ jɛn gua̱a̱ndɛ cuɔ̱ŋ thi̱n ɛnɔ. Thank you. Kɛ riet ti gɔw ɛlɔ̱ŋ kä dämaar Martin Kuɛ̈t, Honorable Malual Gabriel Kuol, our able Minister of Peace Building in the government of Jonglei State, the youth representative from Ayod have posted some recommendation on your table. In your office, you will also forward them to our partner, the Peace Canal. We talk about the YPS activities that was launched by the National Ministry of Youth in Juba. YPS activities are used for peace and security activities that include the sport that can engage young people from the raiding and all this kind of conflict. As we continue, we all know that all armed youth group, they have their leader, which is none other than Rais Tut Dhar, is in our midst. He came from Bor to come and attend this peace conference between the two communities, community of Gawar and community of Lou Nuer. Kɛ ŋuamɛ, ŋuanä kɔn ti la gaŋ gɔw kɔn kä lar kɛ mal kam nä kiɛn. Tekɛ kuäär kɛl ci kɛn a kuany nä gua̱th nä kiɛn diaal kä ram mɔ gatdan nä Rais Tut Dhar bɛ ben bɛ riet in na kärɛ ni mɔ jɔw ŋuanä bɛ lar ɛ jɛn kɛ kɔrɛ banɛ riet liɛŋ kä mamanä kɔn mɔ mamanä wä thuɔ̱k. Banɛ wä kä buɔ̱w nä kɔn ti kua kɔn lɛ käp kɛn kɛ ciaŋ dhɔaran wä. Te di gär marä rɛw bi ben bi bä riet. Malɛ. Cɛ kɔn ner kɛ wikidu. Ner Greater Fangak kɛnɛ Greater Akobo. Ti ci nyuur kɛ yiëm walɛ. Ner rɛwdɛ wëë kä kumɛ mi la duŋ Jɔŋlei ti ci ben kä Ayod ɛn walɛ. Ner in diɔ̱ɔ̱kdiɛn wëë kä Nuääri ti ci duɔl kä Ayod kɛn cäŋ walɛ mɔ. Cä kɔn ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gɛt kɛ Yiëë Kuɔth Gäärä. Kɔn diaal mɔ dholi mɔ ɣɔ̱k mɔ jiɛn mɔ juaacni te kä Ayod. Wanɛ mɛ ci duɔl ci kua̱rkɛ tin bööthkɛ kɔn kä bööthkɛ jɛ kä ruackɛ kɔn cikɛ jiɛɛn kɛ ci nyinkiɛn cikɛ ŋuan. Banɛ ku lan ni ti tɔatnikiɛn kä ci tin diɛn kɛn ɛlɔ̱ŋ kä kɛn ni in dee kä tit kä kɛn ni in dee la tɔ̱rɔ̱. Ɣän yɛn ɛ ti ci duɔl ti ba ku la̱t yɛ diaal ɣöö la̱t kɛ läkä kɛ ɣöö cɛ lɛ duɔl rɛw kɔ̱kiɛn ti banɛ nyɔk duɔl. Riet in nhiam wëë kä kui̱ nɛn ni kɔn ni tin kuɔth kɛ ji̱ Jɔŋlei kiɛ kuɔth kɛ Greater Narok. Thaar kɛ pay bärɔw tëëkɛ duɔl mi canɛ duɔl wi̱i̱ Dɛɛŋ. Ɣän wan muɔ̱ɔ̱n dämɛ kä bi cɛ mi nyɔk na rɔ rin kɛ thiec. Kɛ diɛn ɛ kulɛ lɛl i̱di kɛn i̱ ran canɛ lɛl ɛ canɛ lɛl. Guɛy ɛ thiec dee naŋ ni ɣöö bɛ bä da̱a̱k kui̱ ŋa̱a̱ni. Ɛ jɛn thiec in guɛy i̱ ciɛ dee ni naŋ ni ciɛ rɛ̈ɛ̈k in tämɛ ɛ la ɣän kɛ ruaadä. Ɛ ɣän i̱ dee na ruac kɛ ɣöö däk ɛ kä ŋa̱a̱ni. Ciek ɛ kɔn kɛn ɛ da̱k ɛ nɛy. Kui̱da kɔ ŋuɛ̈ni kɛn ɛ da̱k kä kɔ. Ɛ kɔn i̱ lat ɛ kɔn ɛ canɛ lat. Wi̱i̱ Dɛɛŋ. Guɔ ca kɛ lat thi̱n. Kakä wä käp thi̱n. Kä mëë ka̱k käp thi̱n ɛ jɛn dee bi luɔ̱c ni in dämɛ ɣöö mëë pen kɛ ka̱p kä pen ɣöö bak la̱th lät in ɛmɛ nɛnɛ. Guɛyɛ nɔmɔ jɛ riet inani ɛn dee lat kiɛ dee thiec kɛn cäŋ walɛ mɛ. Kuɔn i̱ dan cakɛ wee wuɔ̱ɔ̱n mi cɛ wan. Cakɔ moc run an wäl kä thiec in kuɛ cɛ rɔ ben nyɔk wan. Ram mi ci raan näk. Cakɔ lɛn moc run an wäl bä kä thiec in. Kä ɣɔ̱k ti kuɔr ti la jiäk ɛn nɛy diaal. Cakɔ bi jiɛn nɛy diaal bɛ jiɛn dhiec ji̱ ba jiɛn dhiec ji̱ ciɛ mani. Kuɛ nak na baŋ kɛn. Kä nɔrɔ cakɔ cakɛ ruac thi̱n kɛn nyuɔ̱n kɛ nuääri. Ca wä wäni ci jiɛɛn lɔ̱kä ci ben gan wä. Bi buɔw kɛ kɔŋ kua̱r ŋuɛ̈tni. Bakɔ la̱r peace canal ɛ ɣöö tëëkɛ wa̱a̱n ti ca wä nööŋ ɛ kɛn. Ku nɛy gat dɛmu nuni kua̱r la kua̱r gan wäär bakɛ lum bi luk kɛɛl. Kä dɔr ca kɛ mat mɛni mi ca ruɔ̱n ɛmɛn tämɛ kɛn a bä loc thi̱n. La diɛɛw jɛ tëëkɛ guɔ̱ɔ̱m mi ci wä nyan thi̱n. Ɛn ni mi nyɛn kä ji̱ malä ba la na mi nyɛn kä jɛ mɔ. Kä mi nyɛn kä kumɛ. Kä ba la na lä kä. Kä ba la na ɛ Gatdol guäth nyan jɛ mɔ. Ɛ kumɛ mi la gua̱nan kä la kuɔthdan. Yɛn ɛ Kuoth la ben a bä ji̱ tetdä kumɛ. Yɛn i̱ ci naar ni la ni naar tetdä kumɛ kä ti naar bä ciɛm ruac kɔn tetdä kumɛ. Ɛ ɣän inɔmɔ ɛ kui̱ ram mi ci kual. Köö mi ca lat. Ɛ ɣän derɛ mat kä la te thaak. Ɛ ɣän ŋuɔt thi̱n mäni dämɛ. Ɛ nɛy dan ɛ dee na piny wi̱i̱ dɛɛŋ. Kä nɛy dee kɔn ɛ cuɔ dee bɛl ɛ määth kɛ gar in la ji̱ malä. Ɛ kɛn ɛ kɔn ɛ cuɔ bɛl. Ku ya ɣɔ̱k kɛnɛ dee ca kä wä ni wanɛ. Cu gar mi yal i̱ wi̱c juɔk lam cieŋ i̱ yɔ̱t alpon cieŋ i̱ jiö tëëkɛ tëë ɣɔ̱k ya kual ti ŋuan i̱ dee i̱ kiɛn. Jɛɛni wä rɛ mär kɛ go̱r bɛ. Ku kɛ ni̱n i̱ pay dääk na piny. Cuɔkɔ go̱r ɛ ɣöö i̱ jɛn i̱ dee tuɔk la̱t nɔmɔ. Jɛɛnɔ mëë cä gaar ni gɔl la ŋa̱c kɛ rɛy ɣel mëë yɛ ɣöö jiɛ. Cä jiö gaar tëë mi göörä ɣöö derɛ lät kä ɣä. Ca mi jiö kä liŋu. Kä jiö te wä kɛ ya nööŋ gan wä. Kä ŋɔɔtɔ diɛ wä niɛn dhɔran mɛ kɔn jiöwdi wä. Ni jɛ ni kä ŋuan dee ikiɛn. Ca mi jiö kɛn ma liɛŋ rɔɔdan ruacni kɛ ji̱ peace canal. Jɛ ni wä kɛn i̱ wä raar bakɛ thok luɔ̱ɔ̱c. Jɛ ni cä kɛ jiö kɛ banɛ gɔw bä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri go̱o̱r wä ba i̱ wä raar. Ci wä ma lat. Tämɛ mi la wiaa dol mɔ yiëŋ pa yɛn bi wi̱i̱ dɛɛk mɔ ɛ moc duŋ cɛ mäni kɔn mɔ lat kä kɔ. Ɛ jɔw bi jɛ luɔ̱c gaari. Piɛ mäni mëë cɛ bi cɛ mi jɛ ka̱m gaari. Ci gaari wee wurɛ mi yi̱th mi ka̱m nɛ mäni kɔn bä thil guɔ̱m ba wä thi̱n. Ɛ guɔ̱m mɔ ɛ jiɛn guɔ̱m ɛ dan ɛ cu dɛ ɛ cu bɛy mäth. Li dan du ca ŋa̱c kɛ ɣɔɔtɔ ɛ ca ji̱ kiɛ ŋa̱c yɛ ruac ɛ dan ɛ lat kɛ kɛn. Dɔ̱ŋ den ɛ yɛ tuɔɔk lat ɛnɔmɔ. Ɛ ni kä yɛn gaari. Ti la ji̱ peace canal ti nhɔac ɛ ɣöö bi nɛy ti bikɛ tëë kiɛ bikɛ gɔw ba lät lät kuëën ti ci muɔ̱n. Mi ɛ dee mi cakɛ la̱r yɛ la nhɔac ɛ ɣöö bia ŋa lät lät. Kuɛ cieŋ gua̱a̱th in i̱ ji̱ bädu gua̱a̱th i̱ ji̱ bädu kuɛ ci lɔc dɔ̱ŋ ɣöö bi cieŋ guuri kiɛ cieŋ muɔɔri kiɛ wec guur biɛ lät dikä. Jiɛn bi mäni. Ci UN ɛn la kui̱ a moc yio̱w kɛ yio̱w cikɛ yio̱wkun kɛ yio̱w UN. Ca i̱ gul yio̱w ca i̱ dieth in guäm mɔ ruɔl ɛnɛkun. Ɛ ɣän i̱ nɔm derɛ wä kɛ yɛ derɛ wä derɛ a kumɛ mi la duuk walay. Ɛ ɣöö mi ci tet yi peace canal yi thɛ duɔ̱ɔ̱r. A la tekɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ kumɛ luäŋɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ den kä ta̱a̱ jiɛn. Ba la̱t in ba ŋa̱ la̱t kɛ pɛl. Ɛ ɣän i̱ ɛ rɛwdɛ nɔmɔ. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ ɣöö in kumɛ mi la duŋ nyɔŋ ley. Tëëkɛ mal mi dee lim kä jɛ. Mi dee lim kä jɛ wal jɔm ɛ dɔ̱n ɛ piny dhɔr yal i̱ mɔtɔt kɛ pay wäl kɛl. Cɛ wee ɣen kɛ pay ni thuɔɔ cɛ lɛ bä diɛt mi ci ben raar mi la duŋ dol ɣen bä jal kɛ ciokä. Mɔ dhɔr yal i̱ mɔ go̱o̱k. Diɛɛmɛ cu gar nhɔkɛn cuɔ wee cäŋ cɛ bɛ yio̱w. Ti ba ka̱m yɛ duny wi̱i̱ yɛn ji̱ muɔk go̱o̱r. Bakɛ ji̱ go̱o̱r cay mi bi ja̱l kɛ ji̱ dup. Kä ba ji̱ go̱o̱r cay mi bi nyuur kɛ ji̱ kä muɔk go̱o̱r. Cu gat jɛ la̱t inɔmɔ. Cu duer ɛmɛ tɔt. Cu bä tek kä Honorable Col Ji̱. Mëë ya la̱r gat kɛ luaac cuɛ nɔ. Cu ŋä jiöl ni kuäär. Mäni mëë ci ma päth bɛ lar ɣöö mi kɛ ŋuɛ̈ni gan wäär kɛ kɔn duɔl ci bä ben. Ɛn in guɔ̱ɔ̱r ma yuɔm ma jɔɔk. Kɛ ɣän mɛ luɔtdä nɔnɔ. Ɛ ɣöö ni luɔk ɛn dämɛ kɛ kɔn. Mi jiök ɛ ji̱ ɣöö tëëk ni bi na lät kä dɔ̱diɛn. Ma bi buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ji̱n biɛ tit wäär cäŋ dee thiaŋ ruɔl. Ɛ jɛn ɛ luɔtdä nɔmɔ. Ɛ ɣän ni nɛmɛ mi kua̱ thiec naŋ thi̱n kiɛ mi kua̱ lim rɛydɛ. Ɛ ɣöö